A-raok ar bloaz mil dija, peogwir hon eus roudoù deus ar pezh 'oa ar brezhoneg kozh tamm bihan a-raok ar bloaz mil, e oa ar geriennoù, pe an dra-se eo ar brezhoneg kozh, an henvrezhoneg eo ar geriennoù a chom war-lerc'h hag a zo atav, mod all ne veze ket loen da gompren eo, chom war-dro mil ger bennak zo, pe marteze ouzhpenn. Hon eus un nebeud gerioù a ziskouez e oa c'hoariva. Met hep goût petra oa dre just na petra oa bet. Hag ar ger c'hoariva Ihan a zo ur ger a zo neuze testeniekaet a-raok mil. Gwarima, G-U-A-R-I-M-A, da lâret eo tachenn c'hoari, c'hoari. Hag amañ ivez, en a-dreñv lise Diwan aze, Kerpuilh, a-dreñv an dra-se 'ma Pont ar C'hoarivan, eget eus se, Pont Gwariva a zo war kreistre Karaez ha Plevin, bord ar stêr gwechall oa un toull du du-hont. La Coaille eget eus se. Etre ar sent ha Gourin zo Gwarivoa. Setu, ya, ur bern zo. An holl lec'hioù. Met ma war ar maez emañ-se pell deus Warioù memes tra war kreiz-kêr, pe Wargion. E tle bezañ kentoc'h un dachenn matreze me lavar a ran forzh petra, un dachenn gourz pe traoù seurt-se muioc'h pe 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 gourennoù pe traoù seurt-se muioc'h evit c'hoariva marc'had dek kilometr deus kreiz-kêr. Setu goariva ya, daou c'her all kement ha mont buan, ar ger leur a zo testeniekaet ivez evit ar c'hoariva e-barzh ur gloz Rak lorioù skrivet R-A-C-L-O-R-I-O, O-U, hein, lor, dilarzh eo bepred, hein, lorzi lâromp, lorzioù, deus al leur-di-douar, lorzi, hag ar ger-se raglorioù zo glozet proskenium, da lavaret eo l'avant-scène. Ur ger all zo interesant ivez a zo bet a zo ar ger gwan, gwenn, G-U-A pe D-O-E-N-N, hag zo glozet un dra bennak evel mim. pe evel min, min zo ger brezhoneg a-hend-all. Hag ar ger-se neuze a zo chomet neuze e brezhoneg evel e kembraeg. Unan deus kosañ skridoù a brezhoneg eo Le Yvonne Omnes, a zo bet adskrivet bloavezhioù 30 hag a zo an Owen Ewen am laouenas, an hegarad he lagad glas. Ar plac'h gwenn, he wenn. Hag he wenn e kembraeg zo smiling. Deus un dremm mat. Setu gwenn, ar ger gwenn-se zo aet da goll nemet e gwenedeg. E gwenedeg ni lâr mousc'hoarzh, goût Min c'hoarzh ivez, min, min, ger brezhoneg. Ha neuze lâr eo gwenn-c'hoar, hag a zo un seurt mimik. Setu tri ger, gwell a rit, c'hoari, c'hoariva kentoc'h, leur, ster sen, ha gwenn, hag ur re all e vefe, a ziskouez deomp e oa, e oa ur c'horpus yezh. Setu chom a ra bev an dra eñvor d'an dra dre ar yezh. An oberennoù ma Doue ma zo bet, pe an danvez da nebeutañ. Setu memes tra e teu an danvez war wel diouzhtu-kaer war-lerc'h Gutenberg. Aze e vez gwell penaos ar brezhoneg n'eus bet evit a wech ur plas memes tra en e gevredigezh. Hag e oa ar brezhoneg krenn. Bon, ne gomzin ket kalz eus se. Ar brezhoneg krenn war matreze tort da 50 mil, oh, pas matreze 50 mil linenn pe gwerzenn. Me soñj din zo war-dro 15 mil a zo fed fin, diwar pezhioù c'hoari. Santez Barba, Santez Non, stag deus Dirinon, Sant Gwenole. Bremañ e vez studiet gant estrañjourien aze hag e vez refelet an dra-se da Sant Wenole Penmarc'h. Bon, gwir pe gaou, setu e vefe muioc'h deus mod Kerne-Izel. Hag ar Basion evel-just. Ar Basion, hag amañ neus ar soer kentañ, deus un danvez kozh, deus 1530. 1530 zo kozh an tra. Se zo zegas ac'hanomp da amzerioù Rabelais pe koshoc'h c'hoazh. Hag eo bet c'hoariet, hag e vez c'hoazh tamm pe damm, beket? Ya. En dehero. Se zo interesant da welet an daou benn deus ar vazh aze, pemzek, tost 500 vloaz war-lerc'h. Hag aze, bon, zo ar roudoù amañ gant Piriou, Mijigal e lenn, dalc'h boan mont re 'barzh ar munud. Deus ar munudachoù. Mod all, setu ez war-lerc'h ar re-mañ, ar pezhioù-c'hoari. War ar sent-se a zo pezh-c'hoari medieval evel-just eus ar Grennamzer, n'eo ket hag e oa stag alies deus ar galloudoù, deus an abatioù, daoulaz aze evit unan. E kavan neuze traoù a ziskouez, bon, skouerioù bihan, puis emaomp just 'barzh an digoradur. E peus e seitekvet Genovefa. Genovefa Brabant, Brabant, Belj. N'eo ket marc'had Belgika, met tost, hein, Brabant, Brabant, hein. Genovefa Brabant a zo pezh-c'hoari rimet, desket e seitekvet, en amzer roue Heol. Hag sañset, sañset, sañset e vefe levezonet gant Paul-Yeuc. Marteze 'peus klevet anv deus Paul-Yeuc, a oa brudet gwechall evit ar werzenn-mañ pe an div werzenn-mañ. Penaos e oa? Mais le désir s'accroît quand les fesses se retirent. E vije lâret les fesses se retirent, mais eo l'effet eus ar gaoz d'an Ah, effet. setu. Ha setu penaos, gwell a rit, pa oan-me yaouank, penaos e kave an dud o vlijadur. Ar stra a zo gwall vunut, hein, gwall vunut. Mais Franco a oa du-hont hag amañ 'oa ket kalz gwelloc'h a-fet buhezegezh, quoi. Setu e oa strizh an traoù. Hag e vije c'hoarzhet gant nebeut a dra.